Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam, elhamdülillahi ala ni'metil iman, elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Elhamdülillahi'llezî hedâna li hâzâ ve mâ kunnâ linehtediye leûlâ en hedâna Allah. لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمد حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار وجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار وجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. صدق الله العظيم. Okuduğum ayetler Hud suresinden 17, 18 ve 19. ayetler. Estaizu billah. Efemen kâne alâ beyyinetim min rabbihi ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. أفمن كان على بينة من ربه ربنا bir beyine üzere olan kimse. أفمن كان على بينة من ربه. Bundan 2-3 ayet önce Kur'an-ı Kerim'in iftira olduğunu iddia edenlere karşı Cenab-ı Hakk'ın şu takdirde siz de onun benzeri iftira edilmiş ayetler ortaya çıkarın ayetlerini okurken bu ayeti kerimeyi kısmen o zaman anmıştık. اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ Rabbinden bir beyine üzere olan kimse. Bu sorunun cevabını اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ Rabbinden bir beyine üzere olan kimse ile diye bunun karşıtı yani diğeri kim? Bunlar bir olur mu, eşit olur mu diye sorduğu Cenab-ı Hakk'ın o da önceki okuduğumuz ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği yani 15 ve 16. ayet-i kerimelerde konu ettiği dünya hayatını amaç haline dönüştürenler, dünya hayatını isteyenler, dünya hayatını hedefleyenler. Şu halde bir önceki ayet-i kerimelerde geçen men kana yuridul hayata dunya ve zinataha dünya hayatını isteyenler, dünya hayatını hedefleyenler, dünyanın zinetlerini arzulayanlar, hedefleyenler, amaç haline dönüştürenler ile mukayese edilmekte diyor müfessirlerimiz. Yani efemen kana ala bayyinatin min rabbihi kemen kana yuridul hayata dunya. Rabbinden bir beyine üzere olan kimseyle
dünya hayatını isteyen kimse bir midir? Cenab-ı Hakk'ın insanı üzerinde yarattığı beyineye saygı duyan ve bu beyinenin yani Allah'ın kendisine yaratılıştan verdiği ön hazırlığın gereği olarak inanan, onun gereği olarak düşünen ve onun doğrultusunda bir yaşam ile yaşayan kimseyle amacını, iradesini dünyaya yönlendirmiş ve bu uğurda dünyayı elde etmek üzere çabalaya duran kimse bir midir sorusunu bu ayet-i kerime soruyor. Bu bir anlamda gözü sonsuza açılmış, sonsuzu gören, sonsuzu amaçlamış kimse ile ufku dar, sığ bakan ve sadece bu dünyadan ötesini göremeyen, dolayısıyla bu dünyayı amaç haline dönüştürmüş kimse bir midir sorusuyla bir anlamda eş gibi. اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ Ayet-i Kerim'in ifadesinden anlaşılıyor ki insanın üzerinde olduğu bir beyine var. Rabbinden bir beyine üzeri olan kimse. Bu ifade Kur'an-ı Kerim'de bu ayette tek değil. En'am suresinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hak şöyle dedirtiyor. De ki, قُلْ اِنِّي عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّي De ki, ben Rabbimden bir beyine üzereyim. Allah'ın beni üzerinde yarattığı, gerek akıl, gerek vicdan, gerek kalp vesaire insanda hangi cevherler varsa onun algılamasına, onun düşünmesine, onun muhakeme etmesine imkan veren, duymaktan, işitmekten, görmekten, algılamaktan, mukayese etmekten, muhakeme etmekten, doğru ile yanlışı ayırt etmekten, iyi ile kötüyü, adalet ile zulmü, bu temize yarayan, temiz etmesine yarayan her ne tür cevherler varsa yaratıcısının kendisine ihsan ettiği, yaratılıştan verdiği, bunların totaline bir beyine, doğru ile yanlışı ayırt etmesi için elverişli bir kriterya adını veriyoruz. Bunu başka bir ayette Cenab-ı Hak فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلْدِّينِ حَن۪يفًا Yüzünü birleyici olarak, hanif olarak dine dön. Zira bu فِطْرَةَ اللّٰهِ اللَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtratın ta kendisidir. Allah insanları üzerinde yarattığı fıtrat, yani yaratılışları, dini yaşamak hususunda sadece Allah'a dönmeye, yüzünü yalnız Cenab-ı Hakk'a birleyen biri olarak dönmeye elverişli bir yaratılış üzere insanlar yaratılmakta. Zaten insanı düşündüğünüzde insanın yaratılması, insanın kendisi ile yaratıcısı arasında bir bağ olmaması, insanın yaratıcısını algılayamaması, yaratıcısını fark edememesi muhaldir. Her sanat eseri saniin yani ortaya çıkaranın pek çok bakımdan yansıtır onu. Onun inceliğini, onun yaklaşımını, onun güzellik anlayışını. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın kulları olan insanlar, Cenab-ı Hakk'ın yaratmasıdır. Onun yarattığı, onun orta yere var ettiği yarattıklardır. Onlar Cenab-ı Hak ile kendileri arasında bir yakın ilişki var. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı bir fıtrat. Bu ayet-i kerimede bahsedilen اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ Rabbinden bir beyine üzere olan insan, yani insanın sahip olduğu cevherler ile Rabbini tayin etmesi, Rabbini birlemesi, bulması daha vahyin gelişinden önce gerçekleşen bir süreç. Zira ayet-i kerimede وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِّنْهُ ve peşi sıra bir şahidin kendisine tanıklık ettiği kimse. İnsanoğlu yeryüzüne, dünyaya geldiği zaman onun gelişini Cenab-ı Hak وَاللّٰهُ أَخْرَجَكُمْ مِنْ بُطُونِ اُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmediğiniz bir halde çıkardı. Doğan bir çocuk doğduktan sonraki büyüme evresinde
ilk önce dış dünyadan önce kendi iç dünyasıyla tanışır. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz beyine ile ilk önce tanışır. Neyi düşünüyor? Kendi içerisinde önce neler var? Hangi düşünce merkezleri var? Nasıl düşünüyor? Neler hissediyor? Ve nasıl bir beklenti içerisinde? Neyin nasıl olması hususunda potansiyel bir beklentiye sahip fikir bakımından. Beyine diye insanın içerisinde bulunan ve Cenab-ı Hakk'ın velike dinul kayyim, işte sağlam, işte hesaplı, işte dosdoğru din budur dediği Allah'ın üzerinde yarattığı fıtrat ile Cenab-ı Hakk'ın sonradan insanlığa gönderdiği vahiy, elçiler vasıtasıyla gönderdiği vahiy üst üste geldiklerinde bir makasın iki kolu gibi birbirini kapatan, birebir eşleşen ve birebir birbirini örten bir şekilde üst üste kapanır. Dolayısıyla bunun kişinin Cenab-ı Hak'tan yani yaratıcısından gelecek bir hitabı tanıyacak bir temyizi, tanıyacak bir beyinesi kendi içerisinde vardır haddi zatında. Bu böyle olmasaydı insanda bir beyine yaratılışından bir istidat, bir hazırlık olmasaydı, tamamen boş bir kabın doldurulması olarak söz konusu olsaydı, o zaman herhangi bir coğrafyada, her coğrafyada farklı şeylerle bu kap doldurulduğuna göre her insan kendisine içine doldurulanını analiz etmek, doğrusunu yanlışını ayıklamak, tahlil etmek gibi bir yeteneğe, doğuştan bir istidada sahip olmasaydı, ona da bunu doldurmuşlar, o da bunu öğrenmiş derdik. Dolayısıyla hiç kimsenin içinde bulunduğu coğrafyada, içinde bulunduğu toplumda kendisine öğretilenden ötürü edindiği dinden muhasebe edilmesi, yargılanması söz konusu olamazdı. Demek ki insan böyle bir kap değil. Öyle al içine doldur, doldurduğun zaman ne doldurursan onu referans kabul eden, onu doğru kabul eden bir boş tenekeye, boş kutuya benzetemeyiz insanı. İnsan bir beyine üzere yaratılmış, yaratılıştan bir istidadı var. Bir şey koyduğunuz zaman onun doğru yahut yanlış olduğunu muhakeme edecek, kritik edecek bir yapısı var. O yüzden de kendisinden, insandan hangi coğrafyada olursa olsun öğrendiği bir yanlışı reddetmesini bekliyor yaratıcısı. Ve soruyor inne sema vel basara vel fuade kullu ulaika kana anhu mesule. Zira sana verilen işitme, sana verilen görme, sana verilen gönül, bu üçünü saymakla bütün istidatlarını, bütün hazırlıklarını saymış olur. Bunlardan zira sen hesaba çekileceksin. Bunlar sana o takdirde neden verildi? Sen sana verilen her türlü bilgiyi madem olduğu gibi kabullenecektin, o zaman bir bilgisayardan farksız bir şey. Bilgisayar bile çoğu zaman kendisine uymayan, üreticisinin kurduğu, üzerine kurduğu standarda uymayan bir şey olduğu zaman hemen reddediyor. Zira onu yapan, kuran belli bir standart üzere kurmuş onu. Demek ki insanın doğru yanlış, ayakları yere basan yahut uçuk, her ne verilirse olduğu gibi kabul eden bir boşlukta yaratıldığını düşünmemek lazım. Allah insanı bir fıtrat üzere yarattı ki o fıtratın özünde bir olan Allah'a yüzünü dönmek var. Zaten Allah'ın elçileri vasıtasıyla insanlara gönderdiği din de budur. Biz buna beyine diyoruz. İnsan demek ki vahiy ile temas etmeden önce üzerinde bulunduğu Allah'tan olan min Rabbihi, Rabbinden bir beyine ile tanışır. Ve bununla kendisi arasında bir temas gerçekleşir. Şayet bir insan bu beyineye daha vahiy ile temas etmeden önce ters düşüyor, onunla zıtlaşıyorsa zaten bu insanın kalitesi o an itibariyle ortaya çıkar. Bir zaman sonra bu insanın vahiy ile temas ettiğinde vaktiyle kendi beyinesini üzerinde bulunan fıtratını reddeden, ona aykırı davranan adam zaten Allah'tan gelen İkinci bir beyine olan şahit, tanık yani vahiy onu da anında reddedecektir. Çünkü onun söylediği zaten beyinenin söylediğinin aynısıdır.
Gelen vahiy onun içinde vaktiyle gizlemeye çalıştığı, yok saymaya çalıştığı şeyleri kaşımaktadır. O yüzden bunların irazı tanıdık bir irazdı. Yani kafirlerin vahye karşı olan irazları, görür görmez, daha duyar duymaz hemen yüz çevirmeleri vaktiyle onu tanıdıklarının da bir alametidir. Zira hele nedir bu diye araştırmaya, incelemeye asla fırsat vermezler. İraz budur, yüz çevirmek. He, bu benim beyinemle aynı şeyleri söylüyor deyip anında yüz çevirip artık onunla ilgiyi, alakayı kesmek. Zira onun bahsettiği gerçekleri kendi içinde gömmekte, kendi içerisinde yok saymakta belli bir çaba sarf ederek o ana kadar gelmiştir. Demek ki insanın kendi üzerinde yaratıldığı fıtrat ile, buna bu ayeti kerime beyine diyor, gelen vahiy, Allah'ın elçileriyle gönderdiği vahiy, o da ayrıca bir beyinedir. Ama tanıklık eden bir beyine, insanın üzerinde yaratıldığı beyineye, üst üste örten ve birbiriyle tamamen eşleşen, açıkta, gedikte bir şey bırakmayan bir yapı arz eder. Birbirini üst üste kapanırlar. Ve ancak insan o anda huzur bulur. İnsan Cenab-ı Hak'tan gelen, yaratıcısından gelen hitabı işittiğinde onu temyiz eder, tanır. Zira o yaratıcısının sözleri olmak itibariyle kendisi de aynı yaratıcının bir yaratığıdır. Bu ikisi arasındaki örtüşme insanda huzuru, tatmini ortaya çıkarır. O yüzden Cenab-ı Hak estaizu billah, اَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Ancak ve ancak Allah'ın zikri ile kalpler ne olur? Tatmin olur. Zikir nedir? Zikir Kur'an'ın kendisidir. Estaizu billah. وَالْقُرْآنِ ذِذِّكْرِ. Kur'an ki zikir sahibi diye Cenab-ı Hak Kur'an'ı zikir olarak tarif ediyor. Pek çok ayette Kur'an'a اِنَّ هَذِهِ تَذْكِرَ. Bu zikirdir diye Cenab-ı Hak Kur'an'ı tarif eder. Demek ki Kur'an ile ancak insan tatmin olur. Allah'ın zikriyle, Allah'ın gönderdiği kitap ile ancak kalpler tatmin olur ayeti. Kalplerin üzerinde bulunduğu, yaratılıştan sahip olduğu fıtrat ile gelen vahiy tamamıyla birbiriyle örtüşür, mutabık olur, üst üste kapanırlar. Ve böyle olunca da kişi aradığını bulduğunu, huzur duyar, aradığını bulduğunu hisseder ve tatmin olur. Aksi takdirde bunun alternatiflerinin hiçbiri insanın yaratılışıyla örtüşmez ve insan Cenab-ı Hak'tan gelen hitabın alternatifleriyle karşılaştığında hep eksik kalır, gedik kalır, tatmine eremez. اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ. Rabbinden bir beyine üzere olan insan. Demin okuduğumuz ayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem قُلْ اِنِّي عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ. De ki ben Rabbimden bir beyine üzereyim. وَكَذَّبْتُمْ بِهِ. Halbuki siz onu yalanladınız. Demek ki insanın vahiyi yalanlamaktan önce beyinesini yalanlaması söz konusu. Beyine nasıl bir şeydir? Beyine insanın doğruyu ayırt etmesi. Örneğin, kişi kendisini, kendisinin yaratmadığını, kendisinin var etmediğini bilir. Dolayısıyla kendisine baktığında da, kendisini incelediğinde de birinin, bir gücün kendisini var etmiş olması gerektiğini de bilir. Bunu beyine sayesinde bilir. Bu gücün sıradan ve basit olmadığını, kavrayışının üstünde son derece yüksek bir zeka, yüksek bir akıl, yüksek bir ilim ile büyük, sonsuz bir gücün ürünü olduğunun da farkındadır. Kişi Kur'an'a göre yaratıcısının var olduğunu ve yaratıcısının rakibi, eşi, benzeri olmayacak düzeyde mutlak bir vücuda sahip olduğunu, insan yaratılıştan bunu farkındadır, bilir. Bunun alternatifleri kişiyi tatmin etmez, kişinin beyinesine aykırıdır. Başka daha tipik bir örnek aklıma geldi. Kişi anne ve babasının, ebeveyninin üzerindeki hakları bilir. Kendi üzerindeki haklarını bilir. Ebeveyninin kendisinin çocukluk dönemlerinde yaptığı onca zahmeti, onca sevgiyi, alakayı takdir eder. Ve bunun karşılığı olarak vefa duygusunun gerekli olduğunu da kişi bilir. Ancak
İnsan bunu bilmesiyle, bunun doğru olduğunu bilmesiyle bunu tatbikat sahasına koyması, yani beyineye vefalı davranması, beyineye bağlı kalması aynı şeyler değildir. İnsanın beyine üzere yaratıldığını burada konuşuyorsak, o zaman şu soru akla gelir. Madem insan beyine üzere yaratıldı, neden insanların çoğu beyinesine, üzerinde yaratıldığı fıtrata, yaratılıştan sahip olduğu istidatlara, o ön hazırlığa uygun düşecek bir dini, bir yaşam biçimini, bir inancı, bir inanca sarılmaz da alternatiflerine yönelir. Kendisini rahatsız edecek, kendisini huzursuz edecek, kendisine sıkıntı verecek, tatmin etmeyecek şeylere yönelir diye bu soru akla gelir. Şu halde insan için beyinenin Allah'ın üzerinde yarattığı fıtratının bir alternatifi olması gerek. İnsanın sapma alanı, sapacağı aykırı bir alternatif insan için söz konusu olmalı ki insan yaratılışından sahip olduğu bu hazırlığa aykırı olacak bir yöne sapmakta, insanların çoğu bir yöne yönelmekte. Bunu ifade eden ayeti kerimelerde Cenab-ı Hak estaizu billah. İnne hadeynahu sebebiyle imma şakiran ve imma kafura. Biz insana yolu gösterdik. Ya şükredenlerden ol, Rabbini bilenlerden, bunlar beyinesine, yaratılıştan sahip olduğu istilatlarına vefalı davrananlar, sadık davrananlar, kendi içinde gördüğünü, aklıyla elde ettiğini, kalbiyle fıkh ettiğini, vicdanıyla sorgulayıp temin ettiği gerçeğe vefalı davrananlar. وَاِمَّا كَفُورًا yahut nankörler, yok sayanlar, üstünü örteyenler, bunlar aklıyla da, kalbiyle de, vicdanıyla da tespit ettiği gerçeklere vefalı davranmayanlar. Yine aynı soru önümüzdedir. Niçin insan vefalı davranmaz aklına? Niçin insan kalbine vefalı davranmaz? Niçin insan vicdanına vefalı davranmaz? Bir ayeti kerimede Cenab-ı Hak insanı bu alternatife sürükleyen, bu diğer yöne, diğer istikamete yönelten şeyin ne olduğunu izah ediyor. Estaizu billah. اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْ رَبِّهِ Rabbinden bir beyine üzere olan kimse ile كَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا اَهْوَاءَهُمْ Amelleri kendisine güzel gösterilmiş, güzel olmadığı halde وَاتَّبَعُوا اَهْوَاءَهُمْ Dolayısıyla hevasına tabi olmuş kimse bir olur mu? İşte beyinenin alternatifi budur. İnsan neden beyineye, aklıyla tespit ettiği, kalbiyle gördüğü gerçeğe sadık kalmaz? Çünkü insan sadece akıldan, sadece bahsettiğimiz bu cevherlerden, yani kalpten, şuurdan, vicdandan oluşmuş bir yaratık değil. İnsanda bir de hevalar ve arzular söz konusu. İnsan aynı zamanda kendi içerisinde bir arzu kaynağını taşımakta. Heva ve hevesleri var. İlk bakışta baktığınızda heva ve hevesler, arzular ile beyineler, yani akıl gibi, kalp gibi, vicdan gibi şeyler arasında bir çatışmanın olmasını öngörmeyiz. Zira hevalar, arzular mantık değildir. Hevalar, arzular bir muhakeme, mukayese kaynağı değildir. Orada bir düşünce tartılmaz, ölçülmez, biçilmez. Dolayısıyla orası bir fikir üretmediği için, fikir üreten bir kaynakla onlar arasında bir çelişki olması, onlar arasında bir tezat olması söz konusu olamaz. Zira aynı kategoride değiller bunlar. Zaten öyle olsaydı, o zaman Allah insanı beyine üzere yarattı, beyinesi kendisini Cenab-ı Hakk'a yönlendiriyor, Hakk'a yönlendiriyor, doğrulara yönlendiriyor. Ancak diğer taraftan kendisine beyineye mukabil bir şey daha verdi. O da tam tersi fikirler üretiyor, parazitler üretiyor. Böylece insan ikisi arasında bir çelişkide kalıyor ve bu mu doğru söylüyor, bu mu doğru söylüyor diye ortada kalan masum bir konuma düşerdi. Halbuki insanın beyinesine kendi içerisinde aykırı bir söz söyleyecek hiçbir kaynak yoktur. İnsanı beyinesine karşı sahip olduğu yaratılıştan Allah'ın kendisine ihsan ettiği fıtratına karşı bağlı kalmaması, vefalı kalmaması, aykırı davranmasının nedeni
fikir değildir. Onların alternatifi olan fikirler, onların üretimi olan gerçeklere alternatif gerçekler üreten bir başka kaynak değildir. Ya nedir? Hevalarıdır, arzularıdır. Deminki verdiğimiz örneğe geri dönecek olursak, o örnek bana bu ayet-i kerimeyi hatırlattı. Dedik ki örneğimizde insan anne babasının kendi üzerinde olan haklarını takdir eder bilir. Gün gelip onlar yaşlandığında onlara vefa göstermenin, onlara yaşlılık dönemlerinde ihsanda bulunmanın doğru bir şey olacağını daha hiç Kur'an'la temas etmemiş, vahiyle hiç temas etmemiş bir insan, insan olmak itibariyle sahip olduğu beyineyle bunu bilir. Ha Kur'an'ı açtığında orada Cenab-ı Hakk'ın وَقَدَى رَبُّكَ أَنْ لَا تَعْبُدُوا إِلَّا اِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا Rabbiniz kendisinden başka birine ibadet etmemenizi ve anne babanıza iyilikte bulunmanızı takdir et, böyle yazdığı, böyle belirlediği ayetini görünce de tamam doğrusu da bu zaten diye bildiği, beyinesiyle tespit ettiğiyle vahiy arasındaki tıbak, üst üste örtüşmeyi görür. Şimdi insanın beyineyle gördüğü, hiç vahiyle temas etmediği halde gördüğü, bildiği, tespit ettiği bu hakikate neden insanların çoğunun sadık kalmadığına bakalım. İnsanların çoğu ebeveyninin yaşlılık dönemlerinde kendilerine vefa göstermez. Neden? Halbuki bunun vefa gösterilmesi gereken bir şey olduğunu bilirler. İncelediğinizde göreceksiniz ki insan yaşlılık dönemindeyken anne babası kendisi tam yaşının hayattan zevk aldığı bir dönemdedir. Tam hayatını yaşamak istediği eşiyle çocuklarıyla ayaklarına dolaşacak bir yaşlının bulunmasını istemediği bir dönemdedir. Yani beyinesini reddetmeye, beyineyle tespit ettiği gerçeği görmezden gelmeye iten onu bir hevası ve arzuları vardır. Şayet anne babasına vefa gösterecek olsa heva ve heveslerini istediği gibi yerine getiremeyeceğini düşünür. Şu halde kendisine heva ve hevesleri anne babana doğru da anne babana karşı vefalı davranmak doğru bir şey değildir diye bir fikir üretmez. İnsana heva ve hevesleri beni yerine getir der. İd arzu kaynağıdır. Ben istiyorum der. Çocuk gibi bunun ne gerekiyorsa sen gereğini yerine getir der. Ben istiyorum heva, şunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum diye arzuları kendisine emreder. İnsan bu arzularını yerine getirmek istediğinde beyine ile tespit ettiği gerçekler ile sınırlanır. Ancak arzular hala sınırsız ve isteklidir. İnsan bir an için o arzuları yerine getirmek için beyineyi reddetmeye, beyinenin ürettiği fikirleri kendisi karalamaya kalkar. Ne der? Beyinesi kendisine anne babasına itaat etmesinin, onlara vefa göstermesinin doğru olduğunu söylediği halde o arzularını yerine getirmek için onlardan kurtulmaya azmettiğinde benim de bir hayatım var der. Sizinle hayatımı karartamam. Tamam ben çocukken benimle ilgilendiğiniz şey yaptınız ama o zamanlarda siz evlat sevginizi, arzularınızı tatmin ediyordunuz. Hoş bana borç para vermediniz o günden bugünlere. Hem benden bir söz almadılar ki yaşlılık dönemlerinde biz seni bakacağız diye. Ben böyle bir sözle mi geldim dünyaya? Diyerek tespit ettiği beyine ile gördüğü gerçekleri tek tek karalamaya, tek tek alternatiflerini kendisi üretmeye kalkışır. Niçin bunu yapar? Arzularını yerine getirmek için. Okuduğumuz ayette Cenab-ı Hak beyine üzere olan kimseyle hevasını takip eden kimse bir olur mu diyor. اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ كَمَنْ زُهِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ وَاتَّبَعُوا اَهْوَاءَهُمْ Hevasını takip eden, arzularını takip eden, arzuların neyi istiyor benden? Şunu, şunu, şunu yerine getirmemi istiyor. Bunları yerine getirmek için önüme neler engel çıkıyor? Doğrular, hakikatler engel çıkıyor. Bir başkasının hakkı engel olarak önüme çıkıyor. Zulüm ile adalet önüme engel olarak çıkıyor. Doğru ile yanlış önüme engel olarak çıkıyor. Aklım, vicdanım, kalbim önüme engel olarak çıkıyor. O zaman bunları karalamanın, bunları yok saymanın, üstünü örtmenin, yani alternatiflerini üretmenin bir yolunu insan
bizatihi kendisi üretir. Yani kendi yanlışını, kendi yanlışını sanal olarak kendisi üretir. Bunu yapmazsa o arzularını yerine getiremez. Yani anne babasına karşı haksızlık yaptığını düşünen bir insan gelip de ailesiyle, çocuğuyla, çoluğuyla, çocuğuyla mutlu olamaz. O insanın kalbi bir süre sonra patlar. Öyle sürdüremez onu. Ne yapması lazım? İlla ki ebeveynine böyle bir şeyi yapmasının zorunlu olmadığı, gerekli olmadığı diye bir alternatif üretip onunla kendisini huzura erdirmesi lazım. Onunla rahat etmesi lazım. Edemezse, bu alternatifi ortaya koyup hakkı göz göre göre yiyemezse onunla, ya bir süre sonra gider ebeveynini tekrar geri alır ki bu insan için normaldir. Hataya düşüp bir süre beyineyle zıtlaşıp sonra gidip doğruya dönmesi normaldir. Yoksa sürekli olarak sonuna değin bunu götürmesi asla mümkün olamaz. Demek ki beyinenin insana yol göstermesi, beyineleriyle insanın tespit ettiği pek çok gerçek daha sonra vahiy ile teyit edilmiş durumdadır. Hazreti Şuayb aleyhisselam kavmine diyor ki: "Estaizu billahi ve ila maddiyena ahahum Şuayba. Kale ya kavmi abudullaha ma lekum min ilahin gayru. قَدْ جَاءَتْكُمْ بَيِّنَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ Rabbinizden size bir beyine geldi. فَاَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانِ Dolayısıyla sizler ölçüye ve tartıya vefalı davranın. Ölçüye vefalı davranmak, tartıya vefalı davranmak, insanın daha vahiy ile temas etmeden önce bildiği, beyinesiyle tespit ettiği bir hakikattir. Karşı tarafa bir satışta bulunuyorsunuz. Anlaşmanız diyelim ki 1 kilogram üzerine şu kadar fiyattan ve karşı taraf sizden 1 kilogram istiyor. Siz tartan biri olarak ona 900 gram tarttığınızda daha vahiyden şuradan bundan önce beyineniz sizin karşınıza durur. Der ki haksızlık yapıyorsun. Bu zulümdür. Şuayb aleyhisselam kavmine beyinenize sadık kalın. Dolayısıyla ölçüyü ve tartıyı vefalı, yani hakka ve ölçeklere sadık kalarak tartın diyordu. Her insan bunun doğru olan olanın bir kilogram mı, bir kilogram tartmak olduğunu bilir. Ama insanların çoğu bir kilogramı 900 gram tartmayı tercih ederler. Niye diye araştırdığınızda hemen karşınıza arzuları çıkar. Yoksa karşı tarafa bir kilogram deyip 900 gram tartmanın doğru olduğunu ona söyleyen, içinde beyinesine aykırı herhangi bir üretim, fikir üreten bir kaynak söz konusu değildir. Arzuları vardır, daha çok kazanmak, daha çok mal temin etmek, dolayısıyla daha çok şehvete, daha çok lezzete ermek gibi, kavuşmak gibi içinde bir arzu kaynağı vardır. Onu sınırlamak istemeyen insan, sınırlamayı, çareyi beyineleri sınırlamaya, beyinlerin üstünü karalamakta bulur. Dolayısıyla insanın kalitesi, kendi Allah'ın kendisini üzerinde yarattığı fıtrata sadık kalıp kalmadığıyla başlayan bir süreçtir. Daha sonra vahiy gelir dışarıdan. Vahiy geldiğinde insan, demin söylediğim gibi, insan vahye kulak verdiğinde, Allah'ın ölçüye ve tartıya vefalı kalın ayetini duyduğunda, bugüne kadar her eksik tarttığında karşısına çıkan fıtratıyla yaptığı savaş yetmezmiş gibi bir de dışarıdan gelen Allah'ın bu vahiyle karşılaşması onda sıkıntı oluşturur ve hemen kendisini o ortamdan, vahyin bulunduğu mıntıkadan uzaklaştırmaya kalkar. اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ وَيَتْلُوهُ شَاهِدٌ مِنْهُ Bu ayeti kerimeyi okuduğumuzda insanların çoğu zaman sordukları, bizler Müslüman coğrafyada doğduk ve Müslüman olduk. Başkaları farklı coğrafyalarda doğdular ve onlar da ebeveynlerinin dinlerine tabi oldular. Ne günahları var? Bizler de orada doğsaydık, Çin'de doğsaydık iyi bir Budist olacaktık muhtemelen diye düşünenlere ayeti kerime cevap veriyor. Öyle değil, insan bir beyine üzere yaratıldı. İnsana doldurduğun her şeyi alıp olduğu gibi kabul eden bir yapısı yok. Doğruyu kabul eden, yanlışı dışa atan, kabul etmeyen bu kap bunu kaldırmaz, tatmin olmaz. Tatmin olmadığı için de araştırmakta, rahatsız olmakta,
rahatsızlığı devam etmekte devam eder. Dolayısıyla başka bir coğrafyada batıl bir din ile talim edilmiş bir insan yerinde duramayacak, rahat olamayacak. Şayet beyinesine karşı vefalı biri ise ve sürekli beyinesini tatmin edecek, yaratılışına karşılık gelecek, denk düşecek bir arayışın içerisine muhakkak girecektir. Ve bu arayış kendisini nereye götürecek? Dini hanife. Hanif dine götürecek. İnsanın yaratılışına mukabil gelen din, hanif dindir. Adı böyle. Ne o? Birleyen, muvahhid, tek bir ilah öngören bir din. İnsanın fıtratı, demin anne babaya karşı vefayı öngördüğü örneğini verdik. Çok alttan bir örnekti. Alışverişte, ticarette, ölçüye tartıya vefalı davranma örneğini verdik. O da çok sıradan bir örnekti. İnsanın beyinesi evvel emirde kendisine muhakkak bir yaratıcının varlığını öngörür ve onun sonsuz gücünü, onun sonsuz kudretini, onun her şeye güç yetirdiğini, bütün güce sahip olduğunu kendisine öğretir beyinesi. Benim beyinem böyle bir şey söylemiyor, ondan bir tane daha olabilir diye bir insan bir itirazda bulunacak olursa, hayır, insanın böyle bir varsayımı dahi mümkün değil. İsterseniz ele alın. Cenab-ı Hak her şeye güç yetirir. Bir ilah tanımlıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki benim beyinim bir tane daha ondan tanımlamaya karşı durmuyor. Bir tane daha olabilir. Bizim bu mıntıkada bizi yaratan, her şeye güç yetiren bir ilah var. Başka bir coğrafyada da yine her şeye güç yetiren bir ilah daha söz konusu olabilir mi diye sorsanız beyineniz karşınıza çıkar. Beyine der ki buna diyorsun ki her şeye güç yetiren ilah. Tanımladınız bunu. Sonra bir tane daha tanımladınız bundan. Her şeye güç yetiren ilah. E peki bunlar her şeye güç yetiriyorlar. O zaman bu buna güç yetiriyor. Çünkü her şeye güç yetiriyor. E bunu da her şeye güç yetiren olarak tanımladık. Bu da buna güç yetiriyor. Çünkü bu da her şeyin içine girer. Bunun dışında kaldığına göre. Peki bunlar karşı karşıya geldiğinde ne olacak? Biri birilerine kim güç yetirecek ikisinden? Bunlar yenişemezler. O zaman bunun da her şeye güç yetirebilirliği kayboldu. Bunun da her şeye güç yetirebilirliği kayboldu. Zira her şeyden bir istisna çıkmamız gerekir. Bu hariç her şeye güç yetiriyor bu. Bu da bu hariç her şeye güç yetiriyor. Matematik her şeye güç yetirenin ancak yegane bir olacağını söylüyor. Böyle bir tanımı yaptığınızda biri tanımlıyorsunuz demektir. İki dediğiniz anda artık her şeye güç yetiren, yani Esma-ül Hüsna'yı kaldırmışsınız demektir. Allah'ın Esma-ül Hüsna diye güzel isimlerin hepsi matematiksel olarak biri anlatan şeylerdir. Gücün sahibi, gücü total olarak yekpare düşünüyorsunuz ve onun bir tek kişi sahip. Ve o her şeye güç yetiriyor. Muarızı, muhalifi, rakibi olmayan yegane kudret. Rahmetin kaynağı, esenliğin kaynağı, gücün kaynağı, Cenab-ı Hakk'ın bütün isimlerini ele aldığınızda hepsini onun birliğine işaret eder görürsünüz. Hiç Kur'an olmasa bile bir insan bunlardan herhangi birini ele aldığında onun bir olması gerektiğini mantıksal olarak sahip olduğu beyine ile tespit etmesi gerekirdi. Eğer bunu tespit etmezse söyleyeceği şey şudur. Böyle biri yok o zaman. Ama böyle biri var diyerek ortaya çıktık. Yani bir yaratıcının var olması gerektiğini en baştan söyledik zaten. Bir ilahi gücün var olması gerektiğinden başladık. Sonra onun sayısına geldik ki baktık ki onu bir olarak tespit etmeliyiz. İki dediğimizde her şey bitiyor. O yüzden bizim İslam dinindeki ilah anlayışımız öyle bir dağdan esinlenerek bir dağın adından yahut bir gezegenden esinlenerek bir gezegenin adından yahut bir coğrafyadan esinlenerek bir coğrafyanın adından yahut şahıslardan Kureyş müşriklerinde olduğu gibi Lat'tan, Menat'tan, Uzza'dan esinlenerek kişilerin, şahısların adlarından gelen bir ismi yok bizim ilahımızın. Bizim ilahımızın adı şu tarif ettiğimiz tarifin çıkardığı gerçektir. Ne diyor? Allah. Yani yegane ilah. Bir tek ilah olarak tarif ediyoruz onu. Ve illa da böyle demeniz gerekmiyor. Biri tarif eden bütün tanımlamalar onun adıdır. Hangisiyle çağırırsanız çağırın. Cenab-ı Hak diyor ki وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى Güzel isimlerin hepsi,
Yani el esmaul husna diye tarif ettiğimiz o tek kişiye ait olabilecek isimler. Bir ikinciye ait olduğunda birincinin elinden kalkacak olan isimler matematiksel olarak. O esmaul husna hepsi Allah'ındır diyor Cenab-ı Hak. Fed'uhu biha. Bunlardan hangisiyle istiyorsanız Cenab-ı Hakk'ı onunla çağırın. Siz ey her şeyi yaratan deseniz de Allah'a çağır. Allah'ı çağırıyorsunuz demektir. Ey kendisinden başka ilah olmayan diye çağırıyorsanız Allah'ı çağırıyorsunuz demektir. Ey her güce sahip olan diye çağırıyorsanız yine Allah'ı çağırıyorsunuz demektir. O yüzden Cenab-ı Hak diyor ki قُلِ دَعُ اللّٰهَ اَوْ اِدْعُ الرَّحْمَانِ İster Allah diye çağırın, ister ey Rahman diye çağırın. قُلِ دَعُ اللّٰهَ اَوْ اِدْعُ الرَّحْمَانِ اَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى Bunlardan hangi biriyle çağırsanız çağırın. اَسْمَاءُ الْحُسْنَى Bu bahsettiğimiz husna isimler Allah'ındır, bir başkasının değil. Dolayısıyla insanın beyinesi, yaratılıştan sahip olduğu istidatları bir defa yegane yaratıcının tekliğine kendisini evvel emirde götürür. Akabinde bu beyine ile sadece ona ibadet etmesi gerektiği hususunu tespit eder. Zira o tektir ve eşi benzeri olmaması itibariyle ibadete layık yegane varlıktır. Bunu tespit ettiğiniz zaman da beyinesine vefa göstererek bir insan bunu tespit ettiğinde, buna aykırı durmadığında Allah'ın Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar gönderdiği bütün vahiyler onun bu beyinesine tanıklık eder, şehadet eder. O beyine gelen vahiylerin hepsiyle bu bahsettiğimiz şey birebir örtüşür. Bunun dışındaki alternatifler, bunun dışındaki en küçük sapmalar hepsi dünya hayatını arzulamanın insana getirdiği bir İtici güç dolayısıyla insanın hakikati yalanlaması. Ne güzel diyor Hazreti İbrahim Aleyhisselam. اِنَّمَا اتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْثَانًا Allah'ın dışında evsan edindiniz, putlar edindiniz, ilahlar edindiniz. Niçin? مَوَدَّتَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاتِ الدُّنْيَا Dünya hayatındaki arzularınızı tatmin etmek için. Dünya arzularınızı yerine getirmek hususunda ortak bir, kolektif bir İrade belirdi sizde, dünyayı irade ettiniz, amaç noktasına getirdiniz. Bu amacınızı yerine getirmek için de ilahın birliğini, tekliğini ve yalnız ona ibadet edilmesi gerçeğini reddedip bir takım efsanlar oluşturdunuz. O yüzden bu okuduğumuz ayet-i kerimenin daha girişinde söylediğimiz اَفَمَنْ كَانَ عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّهِ Rabbinden bir beyine üzere olan kimse ile diye bunun alternatifinin ayette zikredilmemesi, müfessirlerin bunun alternatifi önceki ayette geçen kim dünya hayatını istiyorsa ifadesindeki dünya hayatını isteyenlerdir. Yani beyinesi üzere olan kimseyle kemen kâne yuridul hayata dünya dünya hayatını amaç haline dönüştürmüş kimse bir midir diye soruyor Cenab-ı Hak. Ekulu kavli hâza ve estağfirullahel azîme li ve lekum ve lisairil mu'minin. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته